Lagu apa sih? Nggak tahu. Lagu apa, Bay? Gua ngerti bahasa Inggris sih. Bukan bahasa Inggris, ini orang Indonesia. Iya kan dia bahasa Inggris, gua nggak ngerti gua mah. Ya nggak ngapa-ngapa lah, gua mah nanya doang lagu apaan. Ngapa sih lu nggak ngerti Pengen ngerti? Gua ngerti gak ngerti lagu Indonesia, Bay. Lah gua mah nanya doang lagu apa itu. Kurang enak lagunya, adem banget nih namanya. Emang lah enak itu lagu hujan-hujan kan yang begitu-begitu hujan. Dayung-dayung. Lagu Upin-Ipin, Bay. Enggak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam saudara, salam pengudara, salam Indonesia Raya, salam Indonesia Jaya, salam Bhinneka Tunggal Ika. Hai Gayung K. Yang ngucap salam saya jawab secara jama ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar di pagi hari ini yang rada cuacanya burem-burem? Gitu kali cuacanya rada anu apa namanya? Hei, rada mendung gitu. Apa kabar, sakit? Pantun, Mbak. Lu mah kalau gua nge-lab, gua disuruh pantun mulu sih lu mah. Yang lain ngapa? Pantun, asalnya kan pantun. Di question box boleh kita pantun. Kalau di lab rada susah soalnya. Pantun mah kapan nyari dulu kita kosakata. Aneh rasa ada yang main petasan udah bangun jam segini. Bukan ada yang udah ada yang main petasan gua udah bangun jam segini, daun karuk. Emang kita gua belum tidur. Jadi gua tidur tadi kemarin abis isya. Entak-entak gua bangun jam 2. Jam 2 malam waktu gua. Gua kagak bisa tidur. Gua bangun aja sampai wayang gini belum merem. Pagiku cerahku, matahari bersinar. Kapan aku sekolah ditunda. Ikan lele dibakar enak ledah. Question box, question box dong, question anu apa? Question box. Jangan lupa pencet lapi-lapinya ya para deterjen. Sarapan jengkol enak, Mbak. Buset, kencing gua bau airnya. Kamar mandi entah karena kita makan jengkol, ngambreng sekamar mandi. Kecoa pada demo, semut pada sakit hati. Nonton MU ya? Iya, gue nonton MU. Entah karena gue nonton MU jebol 2-2-1. Akhirnya Dokter Tirta dia bikin meme juga, Dokter Tirta. Dokter Tirta biar kata dia dokter, gue sama bola sama dia ngamat. Sama bola, sama segala ini apa? MotoGP. Tukang nonton juga dia. Hujan, sana. Ngapain? Ntar dia main air lagi, be lagi. Muka kinclong amat, Mbak. Kenapa muka saya kinclong? Lantaran saya sering cuci muka. Dikata kopi hitam sama gorengannya enak nih, Mbak. Ya, dikata begana begini, begana manis. Bocah sekarang mah kagak tahu begana ya. Begana itu nasi begana. Ngopi, Mbak, jangan ngoceh mulu. Kalau gua kagak ngoceh salah. Gua ngoceh katanya suruh ngopi. Itu gua dari tadi gua ngopi. Baba Ronaldo mana, Mbak? Baba Ronaldo lagi di kampung tengah. Dia lagi ke rumah neneknya, katanya neneknya lagi pada mau bagi-bagi tanah. Kata neneknya Ronaldo, do, katanya gua tanah gua yang di sono ada 10 hektar. 10 hektar bagaimana, Nek? Itu yang lebar, bukan hektar, Nek. Apa? Hektar. Oh iya, hektar, do. Lu mau tanah gua itu yang bulakan sampai lebar-lebar. Lemau cucu mah, kata Ronaldo nih. Emang saya mau dibagi yang pelebah mana? Itu yang pelebah wetan dikitan situ tuh deket pohon rukem. Nah itu udah tanah lu dah tuh gua kasih, kata neneknya Ronaldo. Kata Ronaldo, iya dah mak, saya terima dah, namanya waris mah. Cie. Kata gua Ronaldo kayak orang inian, kayak orang mana? Kayak orang kukusan ngomongnya. Babang Valentino Rosa udah ngopi belum, Mbak? Baba Valentino Rossi kebetulan dia lagi di Kampung Jawa. Kampung Jawa sono Jakarta. Ya iya, jadi Baba Rosi lagi di kampung Jawa, dia lagi nandur pohon gatet gitu. Karena gatetnya emang lagi pada panen ongkoh gitu. Akhirnya Baba Valentino Rossi di kampung Jawa. Dia lagi panen gatet. Yang mau gatet langsung ke kampung Jawa. Halo Teteh Nisa Sabian, selamat pagi menjelang siang, sehat panjang umur. Jangan lupa bidadari-bidadari. Bakaga nuba. Nah ini nuba. Gua dulu gua nuba nih, nuba gua mentak kali asat gua nuba. Gua beli cengkaling. Tahu cengkaling? Cengkaling itu modelnya yang di botol tuh, yang buat obat ikan. Kalau kita tebar di kali tuh, ikan mabuk, segala udang naik semua, penghuni-penghuni kali, kuyup, segala lindung moa pada nepi ke pinggiran. Itu gua dulu nuba tuh. Lu tahu-tahuan nuba tong? Siapa itu bocah namanya? Juhana 611. Mbak, sini ke rumah gue, Mbak. Ada si Baba Marquez. Baba Marquez kebetulan lagi disentil. Dia juga kan balap liar, disentil. Situ yang Bogor, dekat Ajikro. Gitu. Marquez mah sering dia kesentil. Sama Ridwan Kamil kan dia pernah moto tuh. Sama Ridwan Kamil lagi itu beliau mungkin bisnis apa ya? Sama Bapak Gubernur Ridwan Kamil lagi itu Marquez. Oh, bisnis mie umah. Mie umah, tahu mie umah? Mie zaman dulu yang gambar ibu-ibu rambutnya keriting sayong. Tahu kan keriting sayong? Dikata keriting kagak apa kagak? Iya, mie keriting. Mbak, kok ganteng banget? Kayaknya fitnah Anda ya mengatakan saya ganteng. Sentul, Mbak. Oh iya, sentul. Sedih kalau diceritain mah, puguh. Puguh, tahu puguh kan enggak? Sedih kalau diceritain mah ya sedih dah. Tadi kata begana begini begana manis. Jadi ya sedih kalau diceritain. Gitu. Kita lagi mojok aja. Gerimis-gerimis kayak sapu lidi, mojok bekerjaannya kita. Mau keluar bingung kemana. Tiap hari kita lauk daun. Lauk daun kan kita namanya, kalau orang lauk daun mah ya makannya sayur baik, lauk daun kangkung, lauk daun bayam, lauk daun singkong, segala lauk daun kirai. Gitu bang ya, ya emang sedih dah gitu. Gue mah asal ada mantu masak gue nyambel. Ada ilah. Nih gue dari kemarin gue mah keder, dari kemarin keder. Setiap di komenan, setiap di postingan ada yang komen rakit PC. Nah gue pengen tanya nih, rakit PC itu apaan sih? Bingung gue mah. Rakit PC apaan man? Lu tau gak? Iya, rakit PC. Hah? Rakit PC, buset muda-muda, budek. Senda kali barakit. Nah, payah dah berdua kagak tahu. Makan mulu tapi tetap kurus. Makanya kalau makan mulu tapi tetap kurus sebenarnya itu karena banyak manajemen. Kenapa kalau banyak manajemen badan kita jadi kurus? Karena manajemen itu ngurusin kita, ya kan? Namanya manajemen ngurusin kita, otomatis kita kurus. Sebab kita dikurusin sama dia, gitu. Manajemen kan tukang ngurusin orang, Mbak. Makanya gue kagak mau punya manajemen dah. Takut badan gue kurus, tambah kurus lagi. Kuru, krempeng, kayak pensil 2B. Makanya jangan mau kita ada yang ngurusin. Kalau orang ada yang ngurusin, pada senang. Gue bingung orang. Bang, saya kan pengen banget, Bang. Iya namanya ada yang ngurusin. Kata gue bocah geblek apa? Lah gue mah kagak pengen pisan ada yang ngurusin. Lah kalau badan gue gemuk terusnya dikurusin orang mah. Lah coba lu pikir ngapa? Begitu gilanya ocehan pagi ya. Kopi Liong enak banget nih Pak pagi. Bukan main gitu. Gue mah namanya gue ngomong kopi Liong, gue mau bukannya endosos ya. Bagaimana? Bukan endos, bukan. Namanya kopi Liong enak ya emang enak. Kopi kesukaan gue. Gue kalau ngayap nih, gue misalnya gue ayang-ayangan. Gua ayang-ayangan kemana nih? Ke daerah Jakarta apa Bekasi? Gua bawa kopi dewek. Bawa kopi dewek, kopi liong dari sini. Di tas itu berapa renceng gitu. Kalau mau gua ngasih oleh-oleh, gua beli dah tuh berapa kodi gitu ya. Umpamanya sekodi apa dua kodi buat oleh-oleh teman-teman yang ada di Jakarta. Gua beli dari lemari kopi liongnya. Entah gua ke Bekasi sama Jakarta mah kagak ada apa nih kopi liong. Makanya gua bawa. Makan ragi. Makan ragi di pohon beringin, duduk di tepi bau buntelan. Pagi-pagi hawanya dingin, aduk kopi rada kendelan. Singkongnya singkong kukus, kopinya kopi hangat, diminum sampai seritit. Gua siapa kepala ketua Karang Taruna Meksiko? Ada aja anjing. Ini begini nih, Pak, mau nanya nih. Akbar Yuda, jadi begini nih, mau nanya nih. Jadi gini nih, mau nanya nih. Makasih ya. Apa yang lu tanyain coba gua tanya. Lah nanya belum apa belum udah makasih aja. Kemana EQ lu pakai tuh? Menjadi insan. Tariksis semongko, duku, bajang, gatet. Pagi-pagi gacor gua kayak burung sawariti, kayak burung cabe-cabean, kayak burung apa sih yang pinter banget bunyinya? Burung kacamata. Kacamata ula kali mah, Mbak. Iya kali. Magic power apa? Magic power. Hah? Kagak ada yang tahu. Sebab gua belum punya kartu keluarga Power Ranger gitu. Mbak, Power Ranger siapanya Magic Power? Gua kagak tahu deh, gua nggak paham. Kalau Magic Power itu siapa gua nggak paham. Yang pasti Power Ranger dulu ada Power Ranger Wishiki Subo. Itu Power Ranger Turbo, Power Ranger pertama. Gua juga pengamat atau pencinta film-film jadul zaman dulu gitu ya, kayak Power Ranger Baja Hitam, Kuga, terusnya Nube, terusnya lagi ada dulu film namanya Jiban. Sebelum Jiban lagi ada Megaloman. Nah, itu. Apa lamat lu, Mbak? Gua bekas produser. Apa direktur. Banyak juga yang nonton lu, Mbak. Dia tahu gua maling kali. Au ah, kagak dijawab-jawab marah nih. Lah ngapa lu? Mbak, lu mending mandi dulu deh. Lah gua mah mandi, kagak mandi gua cepet lari gua, tong. Pertanyaan lu, Lalip, udah mandi belum? Udah gua mah. Masa gua mandi bebilang sama lu apa? Mbak, nama asli lu siapa? Di YouTube aja dah, lihat ya. Mbak, kopi liong masih ada? Ada, sayang. Udah nyarap belum, Mbak? Nyarap udah, alhamdulillah, Bang. Bang Arfar ID. Saya udah nyarap tadi sama kawan-kawan dan rekan. Ya, makan nasi uduk, segala bakwan, terus lagi apa? Ada semur tahunya. Terusnya ada kiong ayam. Kita makan bareng di sini sama kawan dan rekan. Begitu, Bang, ya. Biar pada gesit dah pokoknya mah. IG Naewandi. Jadi gini, Mbak, kapan kita ketemu? Ya kapan aja. Ya kalau ada waktu, kelanya mau silaturahmi kemari silakan. Pintu kita memelongo. Gitu. Yang penting mah di pinggir sumur kembang bersemi, Bang, panjang umur silaturahmi. Mbak, tahun depan hari apa? Kapan? Tahun depan hari apa mata lu? Mungkin. Siwak gua habis lagi nih. Ya kan? Habis ya? Baik. Beli siwak, Bang. Gua buka peci, ngambil duit. Mbak pesen buat anak muda Betawi biar cinta sama budaya Betawi. Jangan nanya gua, nanya para senior. Nanya para tokoh-tokoh gimana caranya. Tapi kalau buat gua sendiri, manakala bocah muda mau mengatakan anak muda biar pada cinta sama budaya Betawinya, ya terjun langsung. Apa lu mau latihan silatnya, apa lu mau latihan lenongnya, apa lu mau latihan lenong premannya, lenong denesnya, Apa tariannya, apa silatnya, apa banyak. Jadi jangan teriak-teriak melestarikan budaya tapi kita nggak nyemplung di salah satu yang kita bisa apa nih, apa silat apa-apa. Begitu. Ya intinya tanya yang lebih senior lagi, para tokoh budaya banyak di Jabodetabek ya. Tokoh-tokoh pelaku-pelaku seniman pukul Betawi, terusnya lenong-lenong Betawi, apalagi lenong madah, komedian mah ada. Kita tahu Haji Bolot, karena gua salah satu fansnya Haji Bolot, banyak ngambil pelajaran juga dari beliau, banyak ngambil pelajaran juga dari Haji Mali Tong Tong, banyak ngambil pelajaran juga dari almarhum Wan Haji Bokir bin Jiun, banyak ngambil pelajaran juga dari almarhum Wan Haji Babe Binyamin Sueb yang udah pada meninggal. Mudah-mudahan kita doain para seniman Betawi biar diterima amal ibadahnya. Orangnya boleh mati tapi keseniannya atau kata-kata mutiaranya nggak bakal mati. Begitu menurut gue mah. Ya. Allahumma yarham. Monyong-monyong begigi. Ini mau omongan Baba Malih. Omongan Baba Bolot ini mah. Udah ngopi sama goreng pisang belum? Belum. Emang bener, Pak? Emang bener, Mbak, Naruto mati? Si Naruto mati udah ngelihat ke sono lu, Mbak? Udah tahu. Kalau Naruto mati apa kagak mah emang filmnya diputar bae ada. Iya pon di TV. Gua kan nonton Naruto dari dia masih bocah dulunya. Dia kan anaknya Bang Minato tuh, ya kan? Bang Minato masih saudaraan sama Haji Musani. Nah, Haji Musani ini gua kenal tuh, Haji Musani. Tempat gua main dulu di bulakan rumah Haji Masani. Nah, di situ gua ketemu Baba Minato. Nggak taunya Baba Minato punya anak si Naruto lagi. Lah gua kan deket banget sama Minato, namanya temen gua main kleci gabum dulunya. Begitu Bang, ocehan pagi. Ya temenin gua aja bari ngoceh. Bekata a o a a air ketuban. Suka main game, Mbak? Ya suka enggak suka juga enggak. Bang, kapan nikah? Ini pertanyaan berat amat sih ya. Gue bingung. Anak siapa lu, Tong? Dapa 5796 anak siapa lu? Kak pinter amat gua kata. Nanya yang susah, Bang, kapan nikah? Pertanyaan yang paling gue takut dan mengerikan ya gini, kapan nikah? Lu tahu. Pokoknya jodoh gue udah ada, doain aja. Entah gue punya rezeki yang memilik, mah gue tinggal bawain gitu. Namanya kita nikahin anak perempuan orang kan, masa kita bawa penyaringan doang apa? Penyaringan bojo sama sodet. Apaan kita kudu punya persiapan, namanya kita bawaan, apa kita bawa kambing, apa kebo, ke rumahnya kan? Nggak ada kebo ya ayam bawa, nggak ada ayam ya anaknya ayam, nggak ada anaknya ayam ya telur kita kandut bawa ke rumahnya. Paling kata emaknya, lu punya calon laki itu tukang telur gulung apa? Begitu, doain aja dah. Ya ada udah calon mah, cuman gua kan kagak mau share di IG apa di sosial media gua gitu. Dan Bandung bagiku bukan cuma jengjret gludung-glung, urusan wilayah dereng-dereng. Jali-jali ini lagunya yang matanya jeli apa maunya. Dilan Bang, ya belum, kayaknya Dilan belum terkoneksi lagi video Dilan. Bukannya apa gimana, emang susah nyarinya kan. Mungkin kita mau jajal film jadul, yaitu film Tersanjung atau film jadul nih Raffi Ahmad, film Raffi Ahmad. Raffi Ahmad masih ABG yang kata dia sekolah nyoret-nyoret bangku gitu ya. Ya pokoknya saya mah ngucapin terima kasih banyak yang udah masih pada stay tune di stay tune, dia ngerti nggak ya? Yang masih pada nonton atau like komen ya, dikata bapak ya kita ucapin terima kasih banyak. Begitu buat semua para deterjen harapan pada gesit. 3 menit lagi kali kita udahan. Yang mau nanya silakan. Bapak kenapa mau buat konten lucu? Ya kenapa ya? Iya bingung juga ini jawabnya. Kenapa saya mau bikin konten lucu? Sebenarnya lucu nggak lucu itu yang nilai kan deterjen. Kita kata kita lucu, kata deterjen nggak lucu mau kata apa? Kan begitu. Jadi lucu enggaknya yang nilai penonton. Begitu kiranya. Mbak Sakura Ninja kodok apa katak? Emang kodok sama katak beda, Pak? Beda. Sakura ninja kodok apa ninja katak? Gua kagak tahu dah, ya. Sebab gua sama Sakura nggak berteman deket. Pemaimuna anaknya dia. Bujuk pagi-pagi beli es. Kopi lagi, Pak. Lu hebat emang, Dugul. Tuker apa nih? Masih ada. Pertanyaan terakhir. Oke, pertanyaan terakhir. Ya karena udah 3 menit gitu kan. Mbak, ikut jemput HRS nggak di bandara? Saya katakan ikut gitu. Kenapa saya ikut? Ya ikut, emang apa? Jadi manakala ada yang beda tentang persepsi atau pendapat itu masing-masing. Manusia beda, manusia punya pala, sama-sama punya pala, beda paham. Manusia punya pala, sekali lagi manusia punya pala tapi beda paham. Tapi jangan sampai salah paham, begitu. Siapa beliau? Zuriatul Rasul. Zuriatul Rasul. Dan saya mah cinta sama ulama, enggak mau cinta sama ulama juga, mau habaib kayak ustadz, kiai, wajib kita cinta. Namanya dia pengganti atau penerus daripada aulia gitu. Kalau nggak ada para ulama ya kita muncrat. Dan tetap kita jaga Bhinneka Tunggal Ika tentunya gitu. Makanya kan di bio gua mah gua tulis di situ, salam saudara, salam mengudara, salam Indonesia Raya, salam Indonesia Jaya, salam Bhinneka Tunggal Ika. Gitu intinya gua pasti jemput bareng ikut sama kawan-kawan rekan gitu. Ya harapan pada sehat panjang umur semuanya para kawan dan direkan ya. Ada pertanyaan satu kali lagi dah. Satu kali lagi pertanyaan saya ambil. Pertanyaan terakhir. Ini pertanyaan terakhir ya. Ya pokoknya gue ucapin sehat selalu dah semuanya. Gue tumben-tumben ini nge-live pagi-pagi buta. Biasanya mah malam. Pertanyaan terakhir dari HKL RLN HFZ. Lu susah amat nama lu. Buset, kalau di kakak mah lu keder orang. Ini bocah namanya siapa? Gimana nih, Mbak, tentang Bang Ade menurut lu? Tentang Bang Ade sih gua nggak mau ngikut campur ya. Gitu, yang penting ya konten dia, konten gua gitu. Jadi nggak ikut campur. Apa yang tentang Mang Ade semuanya udah diungkapin, tentang Mang Ade semuanya udah dijelasin di podcast Bang Deddy Corbuzier. Jadi kalau mau tahu ya tanggapan gue ya sama kayak begitu, gitu aja. Jadi nonsen, jadi nggak mau banyak bicara. Hey. Begitu para deterjenku ya. Sampai ketemu di lab yang akan datang. Yang mau minta saya nge-lab tinggal DM, Bang lab dong Mbak, DM aja ya. Pokoknya begitu. Nah, saya juga mohon maaf kalau ada kata-kata saya yang salah, tentunya dalam lab ini maupun dalam konten. Kesempurnaan milik Allah, kekurangan milik saya, karena saya adalah manusia yang penuh cacat dan kekurangan. Dan terima kasih buat semuanya, tetap jaga Bhinneka Tunggal Ika sesama anak bangsa tentunya. Salam saudara, salam mengudara, salam Indonesia Raya, salam Indonesia Jaya, salam Bhinneka Tunggal Ika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah gayung. Hey.